i lau faafofogaaga ia ma lau tapuaiga Samoa i totonu maota ma laoa fale faigaluega pisinisi company luga o ala tetele faapea foi ia luga o upega tafailagi so o se atunuu lava o lo o maua mai ai le tatou tautua faaauau. Polokalame o le Manava o Galuega, o lea ua tatou oo mai i le polokalame masani o Oe ma le Tulafono i aso Faraile taitasi, ia faatasi mai ai foi le susuga i le Alii Satini Sinia le Tofa ia Tumanavao Siki Ashu. Lenei foi afiafi e fiafia le agaga o lea ua matou faatasi ai, ia ua maea foi ona ou faia le lauga aua le toe taliu mai o le susuga i le Alii Satini ia mai ana faigamalaga faapitoa i lo tatou atunuu i Samoa. Ia o la ua faaisa foi le ufu palolo aua foi ia le Kerisimasi o lenei tausaga. Faatalofa atu lau susuga i le Alii Satini, malo le malaga manuia. Ia, soifua manuia lau tofa Seumanu, ia faapea foi le tatou alisi faasalalau nei, 1593, ia faapea foi le faafofogaaga malu o le tatou atunuu, tupu mai e faapea foi ia ona paia a le Atua, ia paaga masani foi o le tatou alisi faasalalau ma le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. Malo le lagi e mama, malo le soifua manuia, malo foi le folau. Na o le, na o le ofu palolo. E le se palolo. Moe loa. Ei, matau atu le itumalo vao, mm. o lea na tau i ai nai faaletonu laiti o le tou vaalele lea na tou malaga atu i Samoa. Ioe, ia pei o le vaega lea lena le ona le taunuu mai le malaga pei ua ala ai ona cancel a tuu e sau i le po o le Aso Sa seia malama le le tae le vaveao o le Aso Gafua. Peitai ane, ia, ua soa e le magulele le tatou vaalele, a, pei o le vaega lea lea na ala ai ona toe taofia le le faimalaga mai. Ia, ae faatoa oo mai le i le aoauli o le Aso Gafua, sole, lua e toeitiiti lava 3 itula. Ia. Nofonofo i totonu o le vaalele, delay i totonu o le vaalele. Ia, ae faafetai i le Atua, ia lea foi ua toe taunuu mai, faafetai foi i le susuga i le pailate ia ma le aufaigaluega. Ah. Ia, malo faafetai. O le mea taua lea ua tatou toe feiloai i luma o nuu, e le o tua o nuu. Ia, i lenei foi masina lona 11 o lenei tausaga Tumanavao. Ia, ua loa foi aso tatou valavala ai ia ona o luga o galuega e pei ona sa auai atu i ai. Ia, viia le alofa o le Atua o lea ua tatou toe fesilafai i lenei foi aso fou e faaopoopo i lou soifua ma so matou nei ola. Ae le i oo atu i mataupu lea o lo o laualuga i lenei vaiaso i totonu lava ia o Aukilani nei, Tumanavao, ua mai ia le tatou Matagaluega, ia, a o ni galuega foi sa fitaituga ai lau fetalaiga, ia po o lau susuga i le Alii Satini Sinia, e le gata i totonu o Niu Sila, ia faapea foi le faamoemoe i Samoa. Ia, Seumanu ma le avanoa, faafetai foi mo le faafesili. Ia, o le taimi nei ia pei ona tatou talanoa ai foi i a tatou polokalame masani, e ui lava ina sui le tau, a, tumau pea le tele o nisi o soligatulafono o lo o aafia ai le tatou atunuu. E le gata i le aafiaga o le tatou atunuu ia i latou o lo o faatinoina soligatulafono, a o le aafiaga o le tatou atunuu o lo o aafia i soligatulafono nei. A, Ia, o le matou malaga atu ai foi lea na matou malaga atu ai i Samoa, a, o le isi lea vaega pito i manaia foi o le matou faigamalaga. A, ou te talitonu ua le o toe po ma le silafia o le tatou atunuu i le tatou sulu foi lea o le filemu. Ia. Lea sa faatinoina e le e le Faalapotopotoga Toomaga a, mo i latou e puapuagatia. Ia lea la na matou malaga ai, a, aua sa faia le matou fundraising i inei i alo ma tama fanau o le atunuu i totonu o le Matagaluega a Leoleo, ia faapea foi nisi o matou paaga, ia ma le Pasefika foi ia i totonu o le Matagaluega a Leoleo. A, sa matou o i le taimi foi lele o le, o le teuila. Ia, na matou malo ai lea i se tasi o vaega foi lele o le taamilosaga, ave lea o le matou meaalofa, a, e $2,000 Samoa. O i foi la, na matou o ai ma nisi o alo ma fanau o le atunuu ma le Pasefika, ma latou tilotilo ai ma ou tilotilo ai foi ma ou vaai ai foi au ia, e tele se avanoa e ono maua ai se, e matou se avanoa i Niu Sila nei, e fesoasoani ai i uso ma tuafafine foi o lo o vaaia le faalapotopotoga, a, ia aemaise foi o se fesoasoani mo alo ma fanau. Ia i totonu lava ia o le vaega lea o le Campus of Hope, a, ia o i la lea na matou toe talanoa ai, foi mai loa i Niu Sila. Tasi lava le aso lea na fai ai le matou seleni foi lele na o le sosisi tulou Samoa ma le falaoa. A, ia ona maua le isi, o le isi vaegatupe lea la na matou o e momoli. Na matou savavali ai loa. A o se vaaiga matagofie e momoli foi lau faafetai i nuu ma afioaga foi. ona o le latou talisapaia ma le talia lelei o le o le savali. E ese le taua o le savali lea lea na matou ai, aua o le aso muamua lea na amata atu le savali lea i Apia. Ae malolo i Lalomauga. Ia ona sosoo atu ai lea i Lalomauga seia oo i Matatufu ma faasolo lava seia oo i Mulifanua. Ia ma Apolimatai. O le vaega pito sili taua o le, o le savali lenei Siaosi. E le gata o le avanoa ua oo atu ai isi pitonuu o, o, o tatou atunuu e le i oo muamua ai pei o lou ia foi faatauvaa. Ae o le tali a le atunuu aua o le taimi lea na savali ai, sa i ai nisi o alo ma fanau faapea foi i latou na talanoa mai ma faailoa mai o lo o sauaina i latou. Ioe, e sese la le manaia o le vaega lea. I le taimi lea na fai ai le savali. Fai le savali. Ia la na, na fai lava e le tina ia Lina ma le faalapotopotoga foi a le tatou toomaga, nisi o vaega ina ia malutia ai le saogalemu o i latou. A o le tali lava ia a afioaga lea na matou ai, o le matua manaia. Matou o loa i Savaii, e le tuumama ai ngā foi e nai o matou afioaga foi ma nuu foi, a sa le loga, faasolo atu ai loa i le vaega lea na, na, na malolo ai i, i Taga i Savaii. O le uiga la o lau faamatalaga, e ese le matagofie. Manatua, o le savali lea, o le lona lua lea i totonu o le 10 tausaga. Ia, ua ia ese le manaia o le savali lea e tau faapuupuu foi lele tausaga. Pe ua fai si umi. Ioe, pe tai 2 tausaga. Ae o le taua lea na ua matou talatalanoa foi ma le tina ia Lina. Avatu foi le faamalo i le tina ia Lina, a Cheng, faapea foi ia le uso ia Sam Fruin, ia faapea foi le afioga Paliteli, lea sa taitaiina le savali foi. Ia ona o le magafagafa foi i mea lelei, ae o le faafetai sili, ia e le gata i le tatou atunuu i le talisapaia ma le tali lelei o le o le o lea foi faalauiloa, ia a o le Atua foi i le taitaiina o le soifua. Manatua Seumanu, e le o toe taumafai le sulu ina ia faalauiloa, leaga o la ua iloa uma e Samoa. Pau lava lea o le aoga o le sulu e toe faamanatu, faamanatu le tatou atunuu e tatau ona taofia sauaga. E le gata e aua o le upu moni ia, e moni lava e tele ina sauaina tina ma tamaitai faapea foi i alo ma fanau. A o nai tama foi o la foi e sauaina foi ia, pei la o le taua lea, na ona toe taulogologo, faamanatu, ma faalauiloa, o lo o i ai le fesoasoani mo i latou pe a manaomia. Lelei, malo faafetai. Ia, o lena e taua o lea ua toe taliu mai le faigamalaga i nei. Ia, e faamalo atu foi ona o le fitaituga ai foi. Ua i ai auala televavave, ia, o luga foi o le vanimonimo. Ia, o le mea taua o lea e matau atu, sole, e mamafa timuga i le i le foi i le vaiaso lenei e pei ona faagasolo ai foi le tatou sulu i Samoa. A o lea ou te matau atu, sole, pei e te malosi i Samoa alii Tumanavao. Ua io koe foi ai ko mau mari se matua. O le isi lea pei ona ou taua foi i le taimi ua sola, o le isi lea vaega o gā o le savali, o le savali lea na fai mo au lava ia a. Ua feiloai atu ai nisi foi o aiga. Ia e fika whanau foi 30 tausaga ko koe o le savali. Ioe, a o le tagata muamua na ou feiloai ina ua ose i fafo ma le taavale. O lou tausoga, o lona uiga e faafetai i le Atua e moi e le i lava se taimi foi lele e feiloai mai. O le faasiligamalosi le mea alii so. Ia te au lava ia, e i ou lagona foi ia ina ua matou savali i le savali lea o le sulu o le filemu. E le gata ina faaoso lagona foi lele i mafaufauga ia i latou o lo o aafia, ia ae o se luitau foi mo au, a ina ia taumafai foi lele ina ia finau pea mo i latou o lo o afaina ma avea o i la o ni victims foi ia o lo o afaina e soligatulafono. Ia o le isi la vaega na totoe ai, na i ai nisi o vaega foi o le galuega sa, nai fonotaga foi sa faia i le taimi o i ai i Samoa. Ia na matou o lea i totonu o le nofoaga, o le campus, talatalanoa i alo ma fanau, ia o uso foi ma tuafafine o lo o faigaluega i totonu o le campus. Ia ma vaai nisi o vaega e toe mafai ona faailoa ai ma faaaoga e fai se matou fesoasoani. Lea foi la ua matou foi mai, ia, po o le vaiaso fou talanoa le matou foi faalapotopotoga i inei, uso ma tuafafine o le Matagaluega a Leoleo, e le gata i Samoa lava ia o le Pasefika. Po o le a nisi auala e toe fesoasoani i le tatou nofoaga o le toomaga mo i latou e puapuagatia. O le a sau silasila i ai i le faatautaiga lea i le e le pulega o le Samoa Victim. O le a foi, o le everyday life foi lele o nai tagata ia e sulufai atu ai i o. Faamata o lava ia le, le seleni lea e fesoasoani atu ai le mamalu o le atunuu, ia ma isi faalapotopotoga foi lele e faagalueaiina ai le totonu o le nofoaga lea. Ia, o le laitiiti lava ia le nofoaga. E i ai le taimi ou te iloa e le ofia le nofoaga i le tatou atunuu. O lona uiga matua matautia o le mea lea e tupu i Samoa. E i ai le lagona foi lele, o lo o tupu i Niu Sila. E i ai le lagona foi lele a sauaina ia e na le fia talanoa lea i se isi ona e i ai nisi o i latou e fefefe. A, e i ai nisi o i latou, aua o le upu moni lava o lo o tupu i Niu Sila. E i ai nisi o ulugalii o lo o i ai le tina o lea e tau fai pepa. Ua malie lava la i le sauaina, po o le tama foi. A, ae onosai ona e le toe fia foi i Samoa po o i ai ni vaega faapea. A, o lona uiga la, o le aoga lea o le sulu lea na fai. Ma e oo foi i Niu Sila nei pei ona tatou talanoa ai, o tatou te fefe tatou te faalauiloa pe fesili mo se fesoasoani. A, i lau lava ia tilotilo e tele nisi o vaega manaomia ai le fesoasoani i Samoa. Malie. A, ou te le tilotilo i le vaega tau seleni o lo o i ai, po o e fia se seleni o lo o maua i lea faalapotopotoga. Ae ia au lava ia ma le matou faalapotopotoga le TAC a le Pasefika i inei i Niu Sila lea na matou faimalaga i Samoa. A matou atu matou tilotilo, e i ai le avanoa e mafai ona matou fesoasoani ona o lo o i ai le manaomia. A, a o le uiga la o lau tala foi lele pei ona ou taua, ou te le iloa po o le a le seleni la e ave, ae le tatau ona punitia ai i latou o lo o fia fesoasoani ma lagolago i lea faalapotopotoga. Aua e ese le taua, e ese le taua. Ma maua foi le avanoa matou te talatalanoa ai ma nisi o uso o le Matagaluega a Leoleo i Samoa. Latou foi faamatalaga e ese le aoga o le faalapotopotoga lea. O lo o latou galulue vaavaalua, o lo o latou galulue faatasi, e le gata e fesoasoani, aua o le tele o isi referral e aumai mai le Matagaluega a Leoleo. A o le matou talatalanoa foi la ma le tina Alina o nisi o referrals e aumai ia tagata foi ia i totonu. O se vaega aoga lea, ae i lau lava ia tilotilo, o lo o manaia facilities po o nofoaga o lo o i ai i le taimi lenei. Ae afai o le aluga lea e alu ai le faatuputupulaia o sauaga foi lele, ia e tele la se avanoa foi lele e ono faatumulia ai. O le toatele foi o i latou o lo o i le nofoaga lea Seumanu mo le silafia e le tatou atunuu, o lo o faagasolo a latou mataupu i totonu o le faamasinoga. Ia o nisi la o i latou foi lele ma manatua e i ai le taimi ke oo sau i le faamasinoga e solofua. E toe galulue la le vaega lea o le nofoaga o Toomaga mo Puapuagatia i se polokalame ina ia toe foi ai alo ma fanau nei i totonu o aiga pe afai ua le faamaonia soligatulafono, a ia foi ua sogalemu, a o lo o fai aoaoga. O le isi lea vaega taua na ou vaai ai au ia, i nuu uma lea na alu ai le savali, o lo o i ai uma sui o le toomaga. Malie. A, o lo o i ai uma sui o le toomaga. Pei o le uiga lea o lau faamatalaga, ou te faafetai ai i pulega a alii ma faipule, a, ma so o se alalofaga lava i le talia o le, o le, o le savali a le, a le Matagaluega, oi o le Faalapotopotoga Toomaga, e i ai ni latou sui. Aua o le, o le faiga sa fai ai le savali, savali atu i Apia, faatali mai Matautu. O lo o i ai sui o le toomaga ma le afioaga, ona pasi lea i le sulu, savavali atu Matautu, a le afioaga o Matautu ma i latou o lo o ave i le sulu, tau loa i Moata'a, o lo o faatali mai ai ia le afioaga o Moata'a. O lo o i ai foi i ina ma sui o le, a, seia oo lava i Upolu atoa lea na faimalaga ai faapea foi Savaii, o lo o i ai uma sui o afioaga. A, ae le isi vaega pito i sili ona mataalia foi i lau tilotilo, o le taimi na matou afe i totonu o le kolisi a le Ekalesia Metotisi i Piula. Manaia ia. A, o le lagolago a alii ma tamaitai aoao o lo o i ai, ia faapea foi ia faafeagaiga taulagi o lo o i ai i totonu o le lotoa. A, o le matua toatele a foi lele le uiga o lau tala, afai o le lagolago lea o lea e maua e le, e le Faalapotopotoga o le Toomaga, a, e le pine ae tulaga i se tulaga maoae foi lele lona, lona tulai mai i le fesoasoani i le tatou atunuu. Ia, malo faafetai. Ia, atonu o lea e manino le faafofogaaga foi a le tatou atunuu, o lo o tatala pea le avanoa e fia fesoasoani i le toomaga o e puapuagatia i Samoa po o le Samoa Victim Support Group. E lelei lava lou aga i luga o le upega tafailagi o nei i luga o le Facebook. E mafai ona e alu sao lava oe ia, a e le manao e faailoa lou suafa ma lau... Ma, Ia, Seumanu. Ioe. Ave i ai sau miliona e fesoasoani ai i o i le vaega lea i Samoa. O le isi lea vaega seu, a, Seumanu, a, ona o lo o i ai. ai nisi o oloa foi lele o lea e tuufaatasia foi e le matou faalapotopotoga i inei e fesoasoani ai i alo ma fanau. Aemaise lava i le Campus of Hope. Manatua, o le nofoaga mo e o lo o puapuagatia, e i ai nisi o, e, o vaega eseese. O le Campus of Hope lava ia lea matou te galulue ai. O lo o i ai alo ma fanau o lo o aafia i soligatulafono. O lea la na matou o, ia manatua le nofoaga lea. Ia ne mafai ona kupuingia waka ma kupuingia vili o le nofoaga lea. E tatau ona usitaia foi mo i latou o lo o faafofoga mai e fia o i ai. E tatau ona usitaia foi ona o le puipuiga foi ia i aiatatau ma le saogalemu o alo ma fanau. Ae afai e te fia fesoasoani, pei ona e taua Seumanu, aua e te vili mai ia te au faamolemole Samoa ma aumai lau fesoasoani ia te au faamolemole. Po o Seumanu foi, o lo o i ai le upega tafailagi o lo o maua ai le fesoasoani. A mai māia foi ua manatua e mafai ona ave lau fesoasoani. Ka ai ma sau feau foi lele faamalosiau. You know, e ese foi le taua o le vaega lea. Ou te faafetai foi i tamalii o le tatou atunuu, uso foi ma tuafafine o lo o faigaluega i totonu o le faalapotopotoga lenei. Ona o le ofoina o lo latou taimi foi lele e fesoasoani i alo ma fanau foi lele o lo o aafia i sauaga ia. Malo, malo faafetai. Ia, na ua manino le faafofogaaga foi a le paia ma le mamalu o le atunuu foi i le tulaga. Ia, sa faapea lea ona toesea ai lau susuga i le alii Satini foi mai a tatou polokalame sa masani ai i aso Faraile taitasi ae faafetai o lea ua tatou toe feiloai i lenei foi vaiaso fou. Taliu mai totonu o Niu Sila, Tumanuvao. Ou te iloa le mea fou lea ua ou tau le faalogo atu ai i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le tatou mea masani foi lele o le ram raid, ia ka iloa i ai po o le mea ua mafagafaga, ia po o le mea foi, o lea na vevesi tatou i le mo le mea o le faiga palota lea na i ai ma mea ia na sese le faitauga. Ia, ia foi, ua tau le sau ai i luga. Ia, ae o le a se tatou lipoti o i ai? Ia na taafe mulimuli ifo ai lea i le faalavelave matautia lea na tulai mai. Sole, o au matua, pei o, pei o se tifaga le mea lea e tupu, a o lea e tupu i totonu o Niu Sila. Niu Sila. Ia manatua e pei ona tatou talanoa i nisi o vaiaso ma vae atu i le vaega lea o le ram rates. I le tilotilo lava ia a le Matagaluega, ua faaitiitia. O lo o tupu, o le upu moni Samoa e le faapea e le o tupu le ram rates, peitai, ia a e toe tomanatu i ni nai masina, ko itiitia lava le, le asa le vaiaso ma le sau i luga o le tatou news foi, le tele o ram rates. I le taimi nei i Samoa, o la e tupu. E le mafai ona faapea e le o tupu lea vaega, pau lava o lea ua tele ona faaitiitia. Tele le galuega o lo o faatinoina e le Matagaluega a Leoleo ma i latou ua tuu ai lea vaega, latou te faia tele o nisi o suesuega ina ia taofia ai, pueina i latou ma molia i latou o lo o faia le vaega lea o le ram rates, ae o lo o faia foi galuega fesoasoani a le Matagaluega a Leoleo e fautuaina e le tatou atunuu i vaega e tatau ona puipui ai lo latou saogalemu i taimi ia. Ae o lo o tupu, ae ua amata ona sausau i lalo le tatou numera. O se vaega lelei lea, ae aua foi ne i seetia ai le tatou atunuu. Aua leaga o soligatulafono o Seumanu ma le faafofoga a Samoa, e le faapea e maualalo loa ona alu ai lava la ma le olaga atoa. Leai. E faavaitau i le isi taimi. O le isi taimi ua alu i luga, ia e silasila foi i ai i le vaega lea o pasika. Alu, alu, alu le tele o pasika, tele le galuega a le Matagaluega lea e faatinoina. Lea foi la ua amata ona sau laitiiti i lalo. Ia, talitonu foi o le tele lava ia o taimi o le o le sama po o le vevela po o le taumafanafana, pei e gā le tilotilo e tele foi ina toe tumu mai ai, ae o lo o faia pea galuega a le Matagaluega. E pei foi la le ram rates, o lo o tupu, ae ua le o toe tetele pei o le taimi lea na i ai muamua. O lea la e tatalo le Matagaluega ia tumau ai pe faateleina le faaitiitia, ae aua ne i toe sau i luga. Lelei. Malo, malo faafetai Tumalevao. Ta se laitiiti mai lava le faalavelave lea pei ona tulai mai. Lea na faapea ona tagata valaina ai muamua ona sau le lipoti e faapea o le tama, tama Asia lea e 60+ tausaga. Masalo mia ai laia lea o lona toalua, ia ma le la taavale. Ia a lea na ou faitau atu i le lipoti fai mai, e le iloa e si fafine, ave taavale. Ia a o lea ua mau mulimuli mai ia lona tino maliu ma le la taavale. O le a se aotelega o lea mataupu Ia, manatua e tele le vaega o lo o fai suesuega a le Matagaluega i le taimi lenei, ia pei ona silafia foi e le tatou atunuu, lea o lo o i ai se, se update foi lele ua i ai se tasi ua, lea ua molia i le faamasinoga i le taimi lenei. O le fautuaga lava ia i le tatou atunuu, afai o e silafia nisi o faamatalaga i lea mataupu, e tatau ona faasootai le Matagaluega. Ia, aua o le upu moni lava e pei ona e taua Seumaga, e le toe po malae. Lea na sau na o le tama i Ellerslie, a. Lea foi la sa ave le faatagisia i le Matagaluega a Leoleo o le atunuu, pe i ai se isi na vaai i le taavale ma le tina lea, peitai ane, ia o le tala faanoanoa, ia lea na maua atu le tina lea ua maumau le soifua. Suesuega foi la a le Matagaluega a Leoleo, lea ua maua ai se tasi lea ua amat, lea ua molia. A, o le, e manatua, vaega ia Samoa, mo le silafia, ne i ai se se lagona o le tatou atunuu, sole, sue mai po o ai le tagata ae faalauiloa le igoa, leai. O vaega lava ia suesuega a le Matagaluega a Leoleo ma, ma le Faamasinoga, e le mafai ona faailoa ia le suafa o le ua molia, seiloga lava e maua ia le iuga o le faamasinoga. A, pe i ai foi le taimi foi lele e finauina ina ia aua ne i faailoa le igoa. Ae afai lava ua avatu i le faamasinoga ae teena, o i ina la e mafai ona faalauiloa ai le suafa. A, ne i te i ua faapea le tatou atunuu o la foi ua faaaoga le faiga ae le faailoa leai. Ona o aiaiga lava ia o le Tulafono, o le aiatatau lena a le tagata lea ua molia e mafai ona talosaga ai i totonu o le faamasinoga e aumai le avanoa ina ia aua ne i faalauiloaina ai lona suafa se i i ai se taimi. A, e i ai la le taimi e talia ai le faamasinoga, e i ai foi le taimi e le talia ai. Fesiligia lea e le tatou atunuu pe aisea le mea o le a talia e le faamasinoga le faailoa le igoa, ae le faailoa se i iloa e le atunuu. Leai, e puipui foi le faamasinoga i aiga o i latou o lo o aafia. A, e manatua i latou le iloa pe i ai sana fanau, a mea faapena. O lona uiga la, lavapapale le tatou atunuu, e i ai le taimi ona faalauiloa mai lea o le suafa. Ia ese mai la, mai ia i latou o lo o aafia, a, pei o le tama ma le tinā lea ua maliu, ua maliliu, ia, e i ai le taimi e faalauiloa mai ai e le Matagaluega lea o suafa o i latou ua maliliu, e vave mai la ona faailoa o latou suafa, nai le o i latou ua molia. A, manatua foi ia, ia aiaiga lava ia o le Tulafono i lenei atunuu, e mamā oe ma se soligatulafono ma moliaga, seia seiloga ua uma le faamasinoga ma faamautinoa ua e, ua e talia moliaga po ua tuuaia faamaonia o moliaga. You're innocent until you're proven guilty, a. A, o le vaega la lena lea o lo o galulue ai le Matagaluega. Ae o se vaega faanoanoa lea vaega. A, lea ua tatou sauni atu i aso fiafia, ia, ae le o se vaega lelei lea ua oo i isi aiga. A o le upu moni lava foi Seumaga, e le o se taimi muamua lea ua tupu ai vaega faapea. Malie. O lo o tupu i le taimi lenei, ia, o e avatu faafautuaga ai foi i le tatou atunuu faamolemole, afai e te silafia ni faamatalaga, afai e te silafia nisi o i latou o lo o tau aafia i lea mataupu, tatau ona faafesootai i le Matagaluega a Leoleo. Lelei, malo faafetai ia Tumanuvao. Ia, o le tulaga foi lele, e pei o mea ia e sau i luga o ata tifaga lea ua amata ona tulai mai i totonu o le tatou atunuu nei. E ui e le fou, a, ia, ae a tafua atu i ai le matutua, lea ua oo i ai le matutua o soifua o i laua ia, po o siulugalii lea ua maumau. E pei o i ina lea ta te misi alofa atu foi lele i ai. A, ia ua atu mai i le tatou atunuu. E i ai latou ua 60 ma ona tupu. A, a ua fai mai, ia, o si toeaina ma si loomatua, a la e le i taitai. Le i taitai. A, ia, o le vaega lea e tilotilo i ai, a silasila nei aua o lea ua, e le o toe po malae, o lea ua faailoa ia fofoga foi lele ma foliga. O le tinā lea ua maliu a, e foliga matua. A, ae fua i ai tausaga la i ai, e moi lava e le o matua tele foi le soifua. A, Po o le a lava le matua o lou soifua, ae afai ua aafia ma maumau le soifua, ia e lagona lava le faanoanoa ma le misi alofa i ai. A, o le fautuaga foi la le tatou atunuu, ou te le o fai atu ona faapea o le mea tonu lea na tupu Semanu. O le fautuaga i le tatou atunuu, afai o i ai se vaega o masalomia ai le afaina o lou saogalemu ma lou aiga, aua e te nofoai, ua tatau ona e faafesootaia le Matagaluega a Leoleo e saili ai fesoasoani ina ia puipuia ai oe ma lou aiga mai faafitauli faapea. A. Malie. Ailoga la na toe pisi lau telefoni talu na taunuu mai lau faigamalaga alii Tumalua. Oh. O le upu moni lava, pisi le alu, pisi le sau. Ou te talitonu foi o lea faafofoga mai le tatou nuu sa kali le tatou telefoni i Samoa. Seia vagana nisi o vaega e le i au i ai le malosi foi lele o le o le telefoni le coverage foi lele. Mm. Toatele le tatou atunuu sa valaau atu o lo o sau i Samoa. O a ni faafitauli o feagai ai ma le atunuu, a, atonu o lea i ai nisi o lea e maimoa mai lenei vaega o le fefape. Se ka ke musu se nge ke ua kele mai fesili e le susuga le alii Satini. A, ae o a ni, ni mataupu na fesiligia ai foi ia lau fesoasoani, ia ma le faamalamalamaga mai le Matagaluega i le valaau mai o le atunuu. Faafetai. Vaega muamua, o le mataupu muamua o le vaega lea o tatou taavale. A, pei ona tatou talanoa i le tele o tatou polokalame, o le tele lava o le tatou atunuu na valaau mai. O lea na lavevea taavale, fai tuugatala ma tagata foi lele e le vilia le Matagaluega a Leoleo ae fai i tua le mataupu. Fiu e tuli. A, manatua o le ta fautuaga lea e ave i le atunuu i tatou polokalame i Samoa, pe fai mai e te lua masani, pe fai mai o se isi foi lele ua e misi alofa i ai, e tatau lava ona e vilia le Matagaluega a Leoleo e faatoai ai le mataupu. Pe o atu le Matagaluega, lelei. A le o atu, aua e te popole. Pau lava lea o le mea taulia, ua e valaau le Matagaluega ma lipotiina ai lea vaega. Afai ua sola se tasi, ua tatau ona e faasoataia se loia po o i latou foi e maua ai se fesoasoani. Ona o le isi lea mea lea o lo o tupu i le taimi lenei, malilie, faitalia, alu e fai lau taavale, ae faitalia ma fai le pili. O lau fautuaga, aua le vave faia lou sa. Aumai muamua se tau po o se quote foi lele mai ia i latou o lo o faia taavale, ona ave lea i le tagata lea. Ona i te i ua e alu fai lau taavale i le 5000 ae fai mai ola se konka. O lona uiga la, e tatau ona e silasila i ai. A o le vaega pito i sili ona taua, fai le insurance o lou, ta, o lou sa. Malie. O le vaega pito i sili ona taua seumanu ma le faafofoga a le tatou atunuu. O lau fesili foi lea e tele na ou fesili ai i le tatou atunuu, ua insure lou sa? Kali loa leai, faigata loa le mataupu. A o lona uiga la Samoa, onosai, onosai le totogi o le tai 20 pe 30 i le 2 vaiaso, ae ese le taua o le vaega lea. O le isi vaega lea na vili atu ai le tatou atunuu, ua toatele i latou lea o lo o faaseaina i luga o upega tafailagi foi lea o le Facebook. Mo faatauga. I mo faatauga. Lua, o le au scammers a, ua scam le tagata a, manatua, ua i ai i latou ua maua o lagona le, le ma. Malie. E kalagoa atu ona o lea ua, ua alu atoa le fia sefulu afe lea ua alu ua, ua gaoi e le tagata. A. Manatua Samoa, e maua le fesoasoani mai lau bank, a, pe afai ua faaseseina oe le tagata, aveese ai le tupe mai lau, mai lau tusitupe, a. Malie. E tele le avanoa e maua ai oe le fesoasoani mai le bank e toe faaolaina lau tupe lea. A. O nisi la o i latou foi lele o, o lo faatau. O lau fautuaga sa i ai nisi o le tatou atunuu na valaau mai ia te au. Faamolemole, o lau oloa lea e faatau, a i ai i latou lea e vili mai e avatu ia isi faamaumauga ia o lau fautuaga Samoa. O i luga o le Trade Me e faatau ai lou sa. Sefe lelei le vaega lea. Ua i ai lava vaega e puipui ai oe o le tagata faatau ese atu lau oloa ma oe le tagata lea e te fia faataua mai se oloa. A, afai e tilotilo atu e tau faasese le tagata lea i luga o le Facebook, o lau fautuaga, mai se nofoaga saogalemu, ave i luma o le Ofisa o Leoleo. Tou te feiloai lelei ai, ma e tilotilo i le oloa na te faatauina po o se mea moi. A le o lena, tilotilo le tagata lea i le oloa lea e te manao e faatau ese, faamautinoa e le i sola. Aua e te totogia se deposit foi lele i totonu o le account, ae te le i vaai tino i le oloa. A, o le fautuaga la le tatou atunuu, o le faigofie ia o vaega ia e mafai ona e faia, e puipui ai oe. A o le taimi e alu ai lau seleni, e te fiu e vili ma e toe valaau, ua poloka oe. A, e i ai la le isi vaega lea o lo o toatele le tatou atunuu foi ua aafia ai, o faiga ua i luga o le o le upega tafailagi. A, e faatatalafoga le vaega lea. Ae ese le tele la o le aafiaga lea ua aafia ai le tatou atunuu. Vaega muamua Samoa, afai e te le i vaai tino i le tagata lenei ma e talanoa ai, ia la ka talanoa i le faafaigofie a, i se gagana faafaigofie. Aua e te lafoa i ai ni ata o oe. A, e le o i ai ni ou laei tulou Samoa ma le faafofoga, aua e lelei lava le faamalamalama lelei. O le vaega lea, lea o lo o toatele le atunuu o lo o aafia ai i Niu Sila nei. O le fetaui lava o le alii ma le tamaitai i luga o le upega tafailagi, faasee faasee lava le tamaitai le alii faapea, pue mai ni ou aka. A, le lea loa aka ia, ae toe sau ai loa ma le vaega foi lele, A e le totogia mai le 2000, o lau faasalalau ua aka i luga, o le upega tafailagi i ai tilotilo ifo ai lou aiga ma uo. Tele ia o le aafiaga o le mafaufau i le vaega lea. Ae ou te faafetai i le tatou atunuu o lo o valaau mai ma faasoa mai, aua e mafai ona maua le fesoasoani e mafai ona ou talanoa i le tatou atunuu, o e lipoti i totonu o le Matagaluega a Leoleo. Ae o lau fautuaga, aua tatou te faia ia vaega. A, seia vagana lava ia ua lua talanoa faafesagai, a, fai se lua o, se lua faiga uo lelei, ia e le tatau foi ona tuua ia ata i luga o upega tafailagi. A, aua e te lafoa i ai ni vaega ia, ona o lo o faaaogaina la i latou, liu faa-Peretania, blackmail ai loa le toatele, a, ia ma faamatau ai le toatele a le totogia le tupe. Tele ia o le vaega e alu. O nisi o i latou lea na ou faitau ai foi i le lipoti a le Matagaluega, 10,000 le tupe la e vili mai i le tagata la e vili mai. Ne aumaia 10,000, o le a faasalalau ou aka. O le fautuaga la faamolemole, aua tatou te faia lea tulaga. A, afai e fia uo, i se nofoaga e te lua feiloai lelei ai, aua e te alu i se fale o se tasi, o lo o lua talanoa i luga o le upega tafailagi. Ona o lo o i ai nisi ua aafia ai lo latou saogalemu, e alu atu e fetaui le teine, ae omai fasi e nisi foi o uo, ae ailoga o le fale sao la la e alu ai, a. Ma faaleagaina ai meatotino, gaoi ai le taavale, gaoi ai le telefoni ma nisi o vaega. O le fautuaga la, vaai se nofoaga saogalemu ke lua feiloai ai ma se tamaitai po o se alii foi. A leai, se sue le falesa. Le mau, le mau nofoaga ia e te o i ai. Ioe, O o kākou le auala faigofie e le iloa na matia ai le soifua ma maumau. Ia ma Wayne se so ia le pue aka. So ia le pue aka. Pue. E mo whaamakaua. Ai ma ia ia ka o le falesa isi kai. Ai o isi a. So ia ko ke pue aka mai o le makawhanga ma le kele ai fua le gasu. Ma leo le malu mau Wayne. Te ngā faapea foi a tai tani tūmalu vao. E le o aafia atu ai foi le tatou atunuu i lea tulaga, ae faafetai o lea ua e fetalai mai. E leai la, o lea la a toe fai atu foi o le vaega lea e soia le faia o ngā mea. E le tatau ona fai, a. Tilotilo lava oe ia te oe i ou lagona, po o le a se aafiaga ia te oe, ae oo i luga o upega tafailagi i vaega nei. Maali. Manatua e once e share i loa i le tagata lea pe tuu i luga, ia, e faigata ia ona e toe taumafai e toe tapue mai isi la ua latou faasalalauina ia, ia ona e tilotilo lea ma e mafaufau i le aafiaga o nai ou aiga. Maali. Lea o le a aafia ai. A o le vaega taua, aua e te mā i te talanoa a le Matagaluega a Leoleo, pe saili se fesoasoani pe afai ua aafia ai oe i le vaega lea. A, o le vaega la lena. O le isi vaega o lo o faatuputupulaia Seumanu ma le faafofoga a le tatou atunuu, o le sauaina o fanau. A, matua faamolemole, e lelei le aoai faalelei o le fanau. A, manatua ona o lo o i ai nisi o vaega o lo o valaau mai ai ia faiaoga i totonu o aoga ua talanoa atu le fanau i le aafiaga ua i ai i latou mai le sauaga a matua. Ia, ou te talitonu au ia, tele o matua Seumanu, o la e aoai le tamaitiiti, peitai o le atunuu lenei Samoa, ia ua i ai vaega ua puipuia ai le fanau, e oo lava foi i lou ta, tulou, ia po o le po foi, a, ua i ai lava vaega e ono aafia ai o le Tulafono. Afai loa ua aafia oe, o le fesoasoani, saili vave se fesoasoani mo oe. A, faaaoga lau aiatatau e te saili i se fesoasoani a se loia e mafai ona totogi e le Malo, po o nisi foi e faamalamalamaina nisi o vaega o le Tulafono. O le isi lea vaega o lo o aafia ai le tatou atunuu, aemaise lava ia nai o tatou matua foi lele la e masani ai le otegia o le fanau. A, ia, gaosiga, tulou Samoa, gaosiga po lava foi lele e alu le tamaitiiti i taʻa. Ia, e le o faapea o le suesuevalo o le Matagaluega po o le Malo. Leai. E tatau ona faamautinoa lelei o lo o saogalemu lou alo. A, sau loa le tamaitiiti fai mai i le faiaoga, na sasa au e lou tama po o lou tina. Leai, o la e fai le galuega a le faiaoga. A, ona e i ai nisi o alo ma fanau e o fai i alii ma tamaitai faiaoga ua sasa latou e o latou matua, fai suesuega mailoa ai, ia, o le, o le aoai lava foi lena aoai a le fanau. E i ai nisi ua iloa e le Matagaluega mai suesuega ia, tele ia o le aafiaga o le sauaga o le fanau. A o lona uiga la faamolemole matua, e le tatau ona faia le vaega a le fanau. Aoai faalelei le fanau, a e fia maua se fautuaga, valaau i le Matagaluega a Leoleo. E mafai ona ou talanoa ia te oe ma lou aiga e aofia ai ma le fanau i ni fautuaga, ae matua le mafai lava ona faafefe lou alu. E suesue ai o Matagaluega o le vaega lea o le solitulafono lea vaega o le faafefeina o le fanau. Threats e le tatau ona faia. O le fautuaga la, aua te atu te faafefea tamaiti pe vili mai ki au se i faafefe le alii lea. Leai. E maua le avanoa tatou te talatalanoa lelei ai ma avatu ni fautuaga foi i ala lava ia o le Tulafono, ia ma talanoa foi i le fanau. Aua o le isi tamaitiiti, e le faalogo i matua, ae faalogo i le isi tagata. O le fautuaga la matua faamolemole, e tatau ona usitaia ma ia vaega o le Tulafono i le vaaiga o alo ma fanau. E moi lava o lou alo, o lo o e tausiina, faafaileleina, fafagaina, faaaogaina, ia ae i ai lava vaega o le Tulafono e mafai ona molia ai pe afai e oo lou aao foi i alo ma fanau. Ua tatou tulata i aso fiafia, tu ma le vao, ia o nisi foi o le a tuua ia Niu Sila nei. Ia e faimalaga atu mo nai vaiaso i Samoa. Ia atonu o i e aoga ai foi lele ia le lua mafuta ma lou tuaoi. Afai foi o lea na masae le lua laufai i se isi foi aso. Ia ua tatau ona faaleleia aua le puipuiga lea o au aseta ma lou maota po o lou lago. Tuaoi leleiga. A o se isi tuaoi afai e te silafia e le lelei a, vaai lou aiga. A, vaega muamua, taimi lenei o le tausaga, afai e te silafia o lo o lafo mai se faamomoli mai lou aiga, tatau ona e mataala. Ona o le taimi foi lenei o le tausaga e toatele i latou o lo o faia le vaega lea, o le goi faamomoli. O le te i lava le omai ao faamomoli a aiga. Afai e te silafia e te le o faataliina pe le o i ai se isi o lou aiga o aumai se faamomoli ia te oe, a e kau se faamomoli, o le fautuaga, e tatau ona logo Matagaluega a Leoleo. Ona o lea sa i ai se vaega lea na ou vaai i upega tafailagi foi lele i le tatou Herald. Ua alu atu le tamaloa e piki mai le le a foi le parcel foi lele e aumai ma le upa. Ae te i le tamaloa ki tuga, o le aisa la i ai. Ia mo i latou o lo o ave upa po o le taxis, vaai faalelei vaega ia. A manatua o faamomoli ia, e tatau lava ona alu i le system foi lele a tatou ina ia siaki ai. A, o le, o le fautuaga lena a le tatou atunuu. Loka lelei o tatou laoa ma maota pe afai o sauni o le a fai malaga ese. A, afai o fuafua sau malaga i fafo atu o Niu Sila, o lau fautuaga, siaki pe le o i ai se vaega o saisai ai lou suafa. O le, o le vaega lea, a ko e le isi auali na ou fai atu i ai. A, fai atu, Toli, se e le mafai ona galo ia au mo mea o faasalalauga foi ia o sala ia o mea ia o taavale. A, ia e tele lava faatoa ta mai ai i le vaitaimi lenei o le tulaga tele Kerisimasi. Ia ai ua tau oti le paketi foi lele a le vaega lea e aumaia le mea ua tau le sau ai i luga le mea. A o le a le faamaninoga o le vaega lea taualuga ai le tatou feiloaiga O le upu moni lava afai o i ai sau sala, ua leva e le o totogia, e i ai le vaega e tau o le fines warrant, a, po o le pepa po o le, o le tusi saisai lea. E le mafai ona e alu ese ai ma e ono lokaina ai oe seiloga lava e fai se tou fetuunaiga e togitogi lau sala. O lona uiga a faapea o lea ua maua saka mea faapena e fakalea, takeleago foi lele i ai, vali loa ma laka pasi o kalatu loa i le malae vaalele, o le a le mea e tupu Tumanumu? Pe ai ngā pasi. No ka sao ma le tatou pasiga. E i ai le malosiaga faaletulafono e mafai ona taofia ai oe, a, ma molia ai oe. Tusa koe aumai ia oe. O le fautuaga la, afai e te silafia na sa i au sala, siaki i luma o le faamasinoga. E i ai lava le ofisa foi lele po o le reception a le faamasinoga. Alu i ai, se i faamolemole lava. Siaki ifo lava pe le o i ai se tusi saisai mo au. A ua le upu moni lava, e i ai nisi o i latou latou te le o iloa. O le i ai le tusi saisai. A, afai na i ai se vaega na aafia ai oe, po o se lavea o se taavale ae na tuu ke tu i le faamasinoga a ua galo ia te oe, mautinoa ua i ai le tusi saisai mo oe. Afai ua i ai ni au sala sa tatau ona totogi a ua le totogia, masalo e i ai se tusi saisai mo oe. O le fautuaga Samoa faamolemole, o e siaki, e le siaki ia te au, ae o i luma o le faamasinoga, o le ofisa lea o le faamasinoga e siaki lelei. Na e alu lava la i le oe manatua, afai e te alu a o i ai se tusi saisai, toe faafoi mai oe. Afai e te alu i luma o le faamasinoga ma e talatalanoa mai faapea faamolemole, e a pe a totogi tai $10. Pe 10, afai, tala faataitai, a faapea e 3000 lau sala, ae totogi faapea tai $10, la e okay. Ke alu atu foi la le i le malae vaalele, a, kilokilo Samoa le ila o lau pasi. Alu atu lea le totogia, toe foi mai lau pasi i Otaroa faamolemole po o Magele po o fea i ai. Faamalolo lelei, o lona uiga, o lau matafaioi, O le fai o au siaki po o lelei lou suafa, a, ae te le i malaga ese atu ma Niu Sila. A, o le vaega taua lea e tatau lava ona faatinoina le vaega lea ona o maimau ai tupe i pasese, ia, e fai lava foi si faamakagaka foi o le aumai faasao lava oe i fafo foi lele e le Matagaluega a Leoleo ma ave i le sela e te tulai ai mo le isi aso. Ae o le fautuaga lava ia, o le faigofie ia o lou alu i luma o le Ofisa o le Faamasinoga, siaki ai. Manatua, aemaise lava le taimi lenei Seumanu, o le a toatele atu le atunuu femalagaai, e le o se isi lava taimi o le tausaga. Malie. O lona uiga la, fai au siaki. Afai e ke silafia e le lou suafa, ke le o solitulafono, aua e ke popole. Afai e ke silafia o i ai se mea o kau koʻokoʻa kau koʻa ai lau alu i Samoa po o fea, ua tatau ona e alu e siaki vaega ia. O le vaega taua lea mo le silafia e le tatou atunuu. Ia, momoli atu le agaga faafetai ia Tumalevao i lau fetalaiga po o lau susuga foi le alii Saienitini Sinia i lenei vaega o le afiafi mo le tatou polokalame. Ia, atonu o lea ua manino le matou vai foi nisi o mataupu e ao ona silafia, se o le tatalogo lava ia ma se fau e, a, e maua ai so tatou ai. Aua foi te nofoa, a, aua foi te faapea, se leaga ni ua ama ama, o le fesili e malamalama ai, o le fesili foi e te iloa ai le mea e tatau ona fai. Ia, ae momoli atu le agaga faafetai i lenei vaega o le afiafi, taitai atu le Atua lou soifua ma so matou ola i lena vaiaso fou atonu e te le toe malaga ai le i oo i le Kerisimasi. Faaumiumi atu ai le tatou mafutaga i lenei vaitau o le tausaga ua tatou aulia. Ia, ae lafo atu i ina, ia, le tatou avanoa, ia, e taualuga mai ai le tatou feiloai. Tailo, lua lava nai vaega i faamolemole se Lelei. O nai faamaisega foi mo si o matou aiga, le tama matua ia Tupunai Leolaga Nonu, ia faapea foi uso ma tuafafine ona o valaau paia a le Atua i le tuafafine ia Alesina Nonu Sui Ausetalia. Ia faamaise le agaga o le Atua i si o tatou aiga, maua e tatou le filemu ma le agalelei o le Atua, o le lagi ma le ola e faapau o lo o tatou tausinio ai. Ia, tafimala foi le faigamalaga a le tuafafine. Ia, o moomooga alofa foi ma faamanuiaga mo le 100 tausaga o le tina ia Tovika Faatafa Amia sa faia i le Aso Gafua. A o lenei tina o si a matou ekalesia ma si o matou nuu foi, ia, atoa le 100 tausaga. Amuia na ia. Amuia. O le a lau recipe tina ua e aulia ai nei tausaga e tele? Ioe, e faamalulu atu ona ua ona o suiga lava o le vaa, ia, faigamalaga sa le mafuta atu ai i le faamanatuina o le 100 tausaga. Ka ilo pe oo ai se kesi 50. Masaloga o le 50 sene. Ae faamanuia le Atua tina i lou aso soifua ma ona tausaga se tele tatou te mafuta ai. Ia ona ai foi le Atua ma lona finagalo. Faigofie ia, tasi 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 Samoa pe afai o i se faafitauli po o se faalavelave faafuasei. Manaomia ai le Matagaluega a Leoleo mo se fesoasoani 105 pe afai o i ai nisi o vaega e te fia lipotia le Matagaluega a Leoleo 021 191 089, maua ai lou nei tagata e faamalamalama nisi o vaega o le Tulafono o aiatatau. O le a ou ke livi, ua ou toe ae le aso 15 o le masina lenei, a o lona uiga, e i ai nisi o siaki e le mafai ona faatinoina, ae mafai lava ona tali le telefoni mo le fesoasoani foi i le tatou atunuu. Ae le maua ai ni palolo faamolemole. Faamanuia le Atua i lenei weekend i le tatou atunuu, faamagalo lau auauna pe afai ua i se upu ua le tautamalii ma lau faafofoga Samoa. Faafetai foi i lau tofa Seumanu ma le tatou alisi faasalalau. Tatou feiloai i le vaiaso fou muamua. Soifua. Soifua ma ia manuia. Ia, na ua faafofoga le tatou atunuu i le susuga i le alii Saienitini Sinia le fetalaiga ia Tumanavao Siki Ashu ia, ma le tatou polokalame foi o oe ma le Tulafono i lenei vaiaso 021 191 o 849 lana numera 021 191 o 849. Manuia lenei afiafi ma le faaiuga o le vaiaso.